I khublei step ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor wa phylla ha u new channel. Ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsniaw cha phi ynne ka step, wa ka sorkar da maham ko hajrong ki video thok ha YouTube, kiwa ong wa daw em lockdown biang hapoh ka ri. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ka Centre PIB Fact Check Page, nin ka sngi Monday da maham ko pyrchah ya ki video thok wa da pynpor ha YouTube, hei yatoh wa ka lyer wa le yong u khniang khlam Covid-19, wa i ong wa daw em biang ka Covid-19 lockdown hapoh ka ri. Hadien wa da pynpor ya kiwa boon ki dur screenshot yong kitæ ki jait video, ka PIB Fact Check da ong, namo da tweet ko, wa kitæ ki video da yalam bakla ki ya ki paidbah. Kamtæ da maham ko, wa ymtoh u pynpor ya kam kitæ ki jait video thok, namo ki dur screenshot, kiwa ye u yalam bakla ya ki paidbah. Tæ du kini donhi ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi ynne ka step. Ya ki khubor da poi cha wa kut, i khublei ya phi waroh, sniawbha ham dam u ya subscribe ya u new channel, khnang wa yoh pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme hei ktien Pnar. Khublei chiboon, sngi wa suk wa kmen ya phi waroh.